Buonasera! Buonasera signora. Ma che bel ciuffo che c'ha sto giovanotto. Eh sì sì, è bello il ciuffo, figlio mio. Saranno 5-6 mesi che non vedo la barbiere. No, quella, la sincera verità è che non teneva un euro per buttare tu barbiere. Manca tu veterinario sempre chiesto, quindi ci ha fatto crescere la coda di cavallo annanzi, capito? Eh vabbè, queste cose possono capitare. Eh beh, sentite signor barbiere, quando vi pigliate che tu sono proprio capello figlio mio? Con shampoo 10 euro. Non so, 10 euro. Non so, mi sono fatta la casa, senza shampoo quanto sta? Eh no, perché comunque c'è sporco. C'è sporco. Sono 5 mesi che non si capelli, sto io. Come si fa? Posso fare 8 euro? 8 euro? Con di shampoo. 8 euro, di shampoo, 8 euro, giù capello. Oh. Beh, bello, papi, mi piace, bello, mi piace, fatto fare un taglio. C'è ci proprio bellissimo. Brava, sì, mi piace, già, già. Facci tanto bello. Vai mangi, va, come sto? Sì, ma guardate gli i capelli, ah, fammi, fate tagliare i capelli, sì, tu. No, ma me l'ha fatto. Sì, ma fosse sempre. Ah, sentite, papi, no. Signora, innanzitutto sono un parrucchiere. Parrucciano, ci che la faccio fare, sentite, parrucciano. Chi, chi si posso tagliare i capelli che ci fatta affitto? Questo è un taglio alla fashion. Che è? Alla fashion. Il se lo taglia alla festa! Hai capito? No, sì, mi piace papi, deve dare Uh, si può fare, ah, se tu faccio il bello taglio. Poi mamma, come può fare? Se non vado faccio il bello taglio, se non, si chiama cocca munnata e buona. Ah, mo è bello, eh? Wow, ma che combinato? Ma pare proprio pisello. Sì, ma quello pisello, tu prima parli di te, fia! Sentite, babbo, come tutto buttato che la rasatura ci ha fatto, ma la sorrisa, via. Ehi, sta a Cristo, ma che sconti? Un sconti, ah, ma che caccianza fate? Ma la notte, via, 8 Sicuro? 8 euro, faccio un po'. Su 5, e 1, e 2, so, sono il babbo è stato un piacere. Alla prossima. Arrivederci.